Ar kessú to no finam. Mor nam Tarek Aziz. Tor boyos? Mor boyos 16 bosór. Tor bafor nam? Babar nam Takir. Tor mar nam? Ammar nam Bibi. Tuáñra Arkanor hon fara? Añára Arkanor Fozipara hodún nana Sinahatti, mosjidor dháke gór. Ziyán 5 tarikká góthona óiye, onora yíanor babote ki ki zano? Añára ére saití gilán de ére mora dekí, bídiyo goijjí. Mani dhum gorí moijjé de manúic. Bídiyo hoñtté goijjó de? Bídiyo goijjí de 6 tarikót, mani moijjé de mogorottú ma 5 tarikót raitte. Raitte. Tuáñra hóbor fai raitte, binná saití gilán. Binná saití gilán bídiyo gorí aní. Te ére hozon anik mara giyé fán lage? Mani mora mare 300-400 moijjé de. Te añára bídiyo goijjí de bana ekkánot. 50 zon anik. Te bídiyo goijjé de ekká sai hondilla. Manúic ére tuñí zibá dahór, ibá, manúic ibá sáti loi zibá dahá de, ibá ki zinda? Ibá zinda de, dui zon asé de, ítara. Dunúwa maiyafuain morot? Dui zon morot maiyafuain de. Ére beci ki beçiyain né naki fuain? Beçiyain beci de. Eto hozon anik fán lage de ére? Yá añára asé de, añára 20-50 zon, añára oinno mikká sailé motto bekkúla fera tera táka gura. Ene sailé 300-400 óibo de. Iín dekí tuáñttú keén lage? Ga haber de ba, górot zaiyóre añára tañre hádinna dácilam deri, beci duk gorí dáci. De baade tuñí te iín dekí baade Bangladecót hoñtté aibálla onora bebosta goijjó? Añára saidde gura 10-15 din ói zargói, ai no fari, aitó no de. Ena moto manúic bekkún mori zeto zargói, añára hoidde no haçibó, tiañ zeddún loi bóle goi dáci di no fai motor, uçí dáci no mani. Onora Bormattú Bangladecót aite onorattú hodin laiggé ar hondilla hosto fa foijjé, hondilla mora ókkol deikko? Añára yá 3 din, 3 din anik añárattún táa foijjé. Dhiyar mare laiggé 2 din. Te mani zedin aiyé hedin edin 3 din báñgi. 3 din. Hondilla hosto fa foijjé? Beci duk óiye de bin. Faní mare táa foijjé raitta. Mani faní hoçé? Dhiyar mare faní ó zodder, tolottún faní uçé ére táa foijjé. Te beci duk faiyí bái. Bídiyo ziyán dahá zar, yían honnán mazé fán, Bangladec loi Bormar border naki? Bormar border or zeno rasta asé íbat. Hénna mazé zedún gorí faijjí, ín goijjí de, ukká zaite mone hoó de dhor lage de, mora beci de. Onora aibar cóti mora iín deikko de, aró deikkíla? Iín baade aró beci asé de, añára bídiyo mobáil niyalabálla no fari de, Bangladecót aiyóre mobáil tobáil gala loi uwá, iín aró gorí no fari, noóile iín aró gorí aní faittám. Ziín gorí faijjí cúanor uore dinot giyé, híin gorí aní de. Dinor hotá baze? Dinor giya bazibó, 2 bazibó. Bana ekkán goijjó de bídiyo. Bídiyo ekkán goijjí de mane. Te tuñí Bangladecót aibar cóti hono hosto faila né? Hosto faiyí de, beci duk óiye. Entú to ai no fari de re, ar motto ibá baya foijjé, dhiyar mare lagi diye. 3 din báñgi añárattú. Ére to ai no faittá, tiañ hábai aní de. Tiañ giya onora hána húna ela hosto faiyó na? Ére Bormat táki beci duk óiye añárattú. 100 sóil 10,000 tiañ dile, kec tiañ dile no fair. Beci duk fair mottor, añára hoddé no haçi Bangladec zaigói, ére tiañ yó nai Bangladec zaibálla, gáñth baçá yó nai, tiañ yó bec magi. Añára to ki goijjum? Ekzonor fisé hoto diya foijjé gáñth baçá? Añára loibo hoiyé de ekzonor fisé, mottú loibo hoiyé 10,000, añár mattú loibo 20,000. Ki Bangla tiañ, Borma tiañ? Bangla tiañ de. Te ére aibar loiyé de añárattú ekzonottú 50,000 dóre, duizonottú, mafua duizonottú 50,000 loiyé. Bangla tiañ. Bangla tiañ, oinno maincóttun 50,000 dóre loiyé ekzonottú.